Kardom, neli YouTube channel pen nanglitum pen chethan chimumji aphansi neli laso asapso video bondaponlo. Athema neli pen danglok ilitum Karbi akhei atum ke hako penta angthun dokok nangnaklo. Laso angthun ke lahenlo, kachisorsar, kachiputo, kachipinrem, kipusit lapen lam juno a-comment kipi, lasi thekchot nangnaklo. Kopi athe lone, athepi alam ke lahenlo, anuttin ta plang nangji, anuttin ta recho man nangji. Lake English pen ta pu dolo, "Everybody wants to rule the world" pu alam do. Lasi ilitum chethan damlonang. Neli ta Facebook, Instagram ason video isi hini bonaidun. Tebonsita neli thekthe chinine, neli kacharlidun. Lasi ithi thini latum chethan chimumji ke lapu henlo, neli along ta inut banghini subscriber nangbatbom nangnaklo, lapen viewers ta ong nangnaklo, lasi latum alangtum aphanta choro parpiklo. Lasi la neli kepudamji ke lapu henlo, Karbi Anglong do-an a-news abang ke ilitum Karbi akhei atum ke langdunpo. Langdetlo te kopilo ma, ilitum ke la arleng the atum aphan kiputot, kasorsar, kachelangselet, kiputot, kipusit, kapinrem. Ha aphi ke junono jumeme a-comments ketok. Lasonsi itumsi ke-ong mena. Lakai ta party alamsi ilitum ke patheji. Lasi langdamlote ilitum abang ke lapu-an vetlo ma. Laso ateng pote ilitum keklem chok ma chokche ma, laso abang ke ili abangsi chematha nangji. Athe mane kechokche do monit atum ke, to err is human pulo. Lasi even itum ke Arnam aphanta pupu, ye Arnam ta chok ma chokche ma pu-an anjo. Lasi ili abang ke kacharli angse, lasi ladak abang ke bidi sore pakeng nangpo. Lapen jongsi kechokche pute isi pine kipudun me ason lason matha pensi ningjedun nangji. Lasi ilitum lahei labi te kaita ron thamasi dobompo. La non Manipur le, Meitei pen Kuki atum ason, non Karbi Anglong ta laso alam ta jut un-elo. Chu kedamtang PGR VGR alam ningkan ko-an un-e, lasonsi dambomlo. Lasi non ke Kuki lepo. Lasi arnivang itum ke Karbi Anglong ke lasonsi suluk sudaksi, lasonsi dobomsi neli ta theklong. Lasi lahei ilitum langdamlote chemathatha. Diphu sonson la-an kethek kere ke-ong, bang detlo kacharli do, sakori do, doctors do, engineers do, ladak architecture do, chartered accountant do, business management atum dopik. Ta lahei atum la-an kethek kere, dhorom keja atum, latum ke pilo. Latum abang ke bang aning keme pen comments ta pidun pameji, bidi sore, ba kakhinde do, kelangselet do, lahei atum ningjeje. Lasi neli a-video neli chetheklonglo. Mane la-an an je a-video a-comments kejuno, lason abang ke live along ke chepu phela. Lasi neli thekthe, monit kacharli ke athema anuttin ta thekpetpe, lasi lahei abang ke neli chokche ta neliphan nangparedun nangpakengdun non. Lasi nanglitum neli chokchedet putame isi hini a-video bonaipon do, lasi diya ta chohanglo. Lapen anparta ilitum thekdamlongnang, hala JSB Ding-e a-YouTube channel sonson langdamlonang. Alang ke lason a-critic, lason a-review, mane, koson ho. Ilitum Karbi atum abang ke kiputot puta kali, kelangdun selet ta kali, kakhindedun pe he. Lason a-topic si alang kabonai. Lasi bang kachechini-et arat atum abang ke lason a-viewers atum ke la JBS Ding-e aphan ke chodinde. Athema lake critic a-video si alang ke YouTube kabonai. Lasi hala NT Production chuke hala Nogen Terang sonson, Kiara Timungpi lapen Semsing Tisso sonson, JSB Ding-e aphan alangphan abang ke alar kehui pu kematha the. Athema latum buji pame. Athema ne kipu parli monit atum ke piso endet lote ko-an chingkime abang ta arnisi li arnisi aning thivekji. Okorjang ko-an le chingkime putame aning me tame. Mo pinan dolote aning thivekji. Thik lason thaklo. Arnivang kakhindedun, kelangdun selet lok pu abang ke arnisi abang ke aning siksakji. Lason thakthak si akehai Tuliram Sar Ronghang ta aning kejangje ta dopo. Ahut pen akehai Sar J I Kathar ta aning jangje ta dopo. Angtong Ingti sar ta aning kejangje dopo lason. Lason lo pute itum abang ke arnivang ta ron thama asonsi dobompo. Lapu langdamlote ilitum ta anuttin ta kethe kere angse te YouTube channel chikhuli rep lonang, Facebook along chi-comment si pi rep lonang, junono Instagram along, junono. Angton Ingti Kathar sar theklonglo bo. Kachesong a-media alang hiri lo. APHLC atum theklonglo bo. APHLC fans pu. Latum ta ason a-channel chibonai ya. Laputi Congress party atum ta bang a-channel chibonai the. BJP na channel chibonai the. Lasi itum ke lahai channel kachibonai pen abangke, kachesorsar aphan lo ke, ilitum abangke ington nangpo, athema non ove kimi atum abangke, bidi sore abangsi chipi nangpo lake, community. Kachinghon, kachingjinso alam, bidi sore keplang. Konat ma itum keledun nangji, lahai alamsi chethan nangji. Lapen hala comments kipidun pra, matha matha pensi comments pidun asonte me parji pulo. Kechok kechok lim a-comments si. Lapen thekdam longlote ilitum, itum la-an kepaphi nangnak lang. Ilitum a-news kelang. Non along ke pu parli itum ke All India News ta langdun abang kompe. News Live sonson langdun ma, DY365 langlo ma. DY365 ko-an lo 20.1 subscriber do. Tamne 20 lakh 1000 subscriber do. News Live sonson 29.5 lakh subscriber do. Protidin Time son 22.2 lakh a-subscriber do. News 18 hanu ke-ong 34.8 lakh subscriber do. Ingte itum sonson ke ko-an lo? Ko-an subscriber do ingte? KAT News along, News Fast along, Karbi Anglong Live along. Lasi 2 point ba lason a-lakh an veji, 2.5 something a-lakh a-subscriber an veji. La Karbi Anglong Live sonson ta. Lasi la Karbi Anglong Live abitung son ilitum charli nang, latum pilo. Konat nasi kethek kere nai ma. Pine APSC, UPSC kepass atum aphan, sakori akethe nai nai kelong atum aphan, DC kelong atum aphan. Champions, lason khela kethek atum pensi latum si chetong na. Lason akimi akam loksi keklem. Lason thakthak si la media, anuttin a-media ta, lason akam ta klemponbomlo, le neli theklong ta, lasi noi vangji aphrang abang ta klemponbom nangji. Lasi neli ahin pen ningve achiso nanglitum pen kachethang chimumi ining hang ke lason henlo ilitum arnivang abang ta kai mata kimi si mathapo nangpo, suluk sudak lok ke ilitum abang ta laso kevan vidyaji aphan abang si kai ta kachesorsa lok ke itum abang ke judun-elo. La Kuki alam abang ta kangtonji aphan bor-i nangpo. Athema non langdam nang Israel lapen Palestine. Laso non truce treaty abang ta kopi ajoinelo. Latum ke non Israel Army lapen Hezbollah latum abang nana ke ning kangsam ceasefire vanglo, anke haladak atum dak keduk kesung ta bang chevang longlo monit. Thik lason thak ta dak central government do, state government do, social organization do. Lahai chingvai pensi dak Manipur maite paite atum kachebom abang ta ingsampo. Thik lason sa Karbi Anglong pangsami ta ladak vang-ot. Rong aso kethek kere atum vang-ot. Bidi sore kethek nai nai atum, intellectuals atum vangnon, economists atum vangnon. Lapen media atum chelangnon. Lapen kethek kere atum an organization isi vang lahai a-solution en nangpo. La kai mat nangtum ke rule chokche. Ha opposition pu mar kai mar opposition alam lo kaningjedun. Ba opposition alam ta arjujedet, netum ke ruling pu mat lapu ke chokchelo. Lasi neli ahin pen ke kala kachesorsar, morsar, kachelangselet, kacheputot, Karbi atum abang ke ivi alongsi dokok ma pu chematha meme. Lasi non pen abang ke neli ahin pen ta, la chiso video pen ta kachethan chimum ining hang ke, lahenlo itum Karbi abang ta non iphrang vangji aphan abang akimi akam abang le klempon lonang, lapen kachethan la ingtur ide henlo, lake pilo me akar ason thakthak na. Ilong kechote pirthe adang ta me chu-etji, thik lason ason thak si la. Laso ingtur abang ke chekhang nangpo un-an abang ke. Theklo pu ma ningje ret. Kai mata kasorsar lok pu abang ke chokchelo. Athema le rong aso ong thek-ong kachesorsar ke, nangli ong thek-ong, hala ong thek-ong, amuk ong thek-ong. Lasi Karbi atum kachesorsar abang ke pathe-ong chot. Nangnaksi anuttin la phone along kelang, lason Karbi Anglong a-news a-channel abang ke kachesorsar si ong nangnaksi ilitum thekponlong. Lasi la YouTube creators atum ta akimi klempon nangpo. Hala comments kepi ta mepon nangpo, akimi me. Hala keja ta mepon nangpo. political opposition party ta mepon nangpo, social organization ta. Isipet kedoji aphan abangsi ilitum nonkevanji abangke kengkam chijorpon nangpo. Lasi piningve nanglitum la neli achiso video vet abang ta nangkelangpi nangkarjupi apot neli nangtum aphan ning chingduklo. Lasi neli YouTube channel pen la-ansi ningve abangke ingtonponpo. Kardom.